Arcacapaghjine. Salute! Ai dumande nant'à Arcacapaghjine? Eiu è Sciuccò ti rispundimu subitu. Sciuccò ci face vede. Quandu ci piglia a capaghjine, ci sente assai, assai u capu. Ci scummoda u lume è u rimore dinù. Ti dumandi cumu è perchè? T'emu da spiegà. Cumu serà chì a capaghjina ci dà l'impressione d'avè picci in capu? Hè per via chì in u cerbellu ci avemu picculi cundutti chì facenu circulà u sangue. Si chjamanu vasi sanguigni. È quandu avemu a capaghjina, d'un colpu, sti vasi sanguigni s'allarganu. Hè què chì dà a pena in capu. À spessu a capaghjina dà dinù a pena in corpu è a voglia di rende. Ma cumu hè ch'ella vene a capaghjina? Pò esse a fame, a fatica, o u tramannu, un lume putente o un rimore forte. Certi alimenti. Dipende di e persone. Prima una capaghjina, pudemu strazià à vede ci vè. Si chjama quessa una urea. Ùn abbia paura, ùn hè periculosu. A capaghjina face male, ma ùn hè periculosa per a salute. Quand'ella accade, u megliu hè di piglià appena di riposu in un locu scuru è calmu. S'è t'ai à spessu a capaghjina, u duttore ti pò dà medicine perch'ella accadi menu. È tù poi mette in ballu i to talenti di detettivu per scopre ciò chì ti dà a capaghjina, cusì a puderai evità. Eccu, avà capisci megliu ciò ch'ella hè a capaghjina.